the one I was talking about. Thank you.
go. Okay.
Guys!
Come on, Refi, what's your time? Está agarrando afuera. Lo está agarrando afuera. Fuck, serious. Send it, send it. Let's go, George. Hey, George. Up, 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 up.
Mark. Thank you.
shit out? No, I'm good. Oh, look at that. Thank you.
side. I drop.
Good playing, Red. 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 Red.
Referee, he's on the ground, dude. They all do, right? Right, yeah, one.
It's 2 minutes. Think of the glory. 8 minutes. Eight? I thought it was 2 minutes. Yeah. Wow. Well. Thank you.
Yeah.